Veis il stoff? Ha? Veis el? Ni leis el? Ja bein, oz vai eben sur da subvenziuns culturalas, il stoff cul qual treis quartas dallas vacanzas creativas da tuttas romontschas e romontschs vegnan finanziadas. Senza las subvenziuns culturalas dessi ni musica ni exposiziuns, schon insomma nagina litteratura romontscha. Senza il stoff da cantun, vischnauncas ed privats fussen nus tuts buca qua sera. La prima gada live sco alla Estera dettia a quei grad els dis da litteratura. Subvenziuns culturalas en pia in tema che vala da dar ina jada pipitiva sissu. Tgi meglier da far quei che nus redacturs e redacturas independentas ed independents dad RTR che vein da far insomma nuot culla petta culturala. Independenza giornalistica totala sco quei sauda, ne? Scho, se vessen si on patratgar, ne? Oz lein pia sclarir las suandontas damondas. Con va a chi e da co? Tgei spartas culturalas vegnan sustenidas il pli fetg? Also el Grischun ed neua vegn quei stutz insomma? Also l'emprema domanda lezza savein rispunder relativamain spert, ne? Perché che tuttas subvenziuns culturalas che X insomma ina gada dau el Grischun ein idas e vegnan a dir en tota eternitad ali. Giovanni Netzer ed Origen. Ja, aber ja, lu quei risponda man schon tuttas domondas, tschellas che nus vein giu, ne? Nus vein serrà si la buda. Io, je flò che vus essas vegni cheu, grazie al fetg, aber sche nus essen tras. Suenter cred jeu la bar aviarta, là essen forse andai in Schweiz, ne? Ni forse che il Giovanni pagas ina ronda tuts, also sch'el fuss cheu oz, ne? Ma zwar, aschi bien survegn el gnanc. Il teater a Cuira survegn dapli daners dil maun public che Origen, sco ins vesa cheu en quella tabella. Aber da quella vegn lu pli tard aunc. Las subvenziuns culturalas vegnan gia da fundaziuns ed interpresas privatas, aber eben oravontut dil maun public. Cheu ves'ins ina bellezia grafica, aber cheu ves'ins la repartiziun dils daners publics. La gronda part vegn da vischnauncas, suandau dils cantuns, allura han in tezzi cheu dalla confederaziun. Ins vesa in tec co tgei sparta survegn con, ni musica e teater, ni quei el grond post, suandau da sustegn cultural general, quei violet leu. Aber quei di jeu buca las massas, ni? Sustegn cultural general. Aber nus dalla show fussen bu nus la show, sche nus fussen bu si alla profunditad dallas tabellas per anflar empau dapli. La show e tabellas, quei sco tgei di. Dagobert Duck e daners, Obelix e pors selvadis ni Giovanni Netzer e daners. Nee, e tge che nus lein dir, nus carezzein tabellas, also certins da nus. En mintga cas, sche ti ha interess, nus dessen e cuors, also Excel, Google Sheets, tgi che vul. Per saver dir empau pli exact ussa tgei spartas che survegnan con, veinsa priu il cantun sco exempel. E tiel cantun datti duas funtaunas per quella informaziun. Per l'ina san sa prender per mauns la moma da tot las tabellas, il budget cantunal. E per l'autra datti la gliesta dils meds ord la oh, che cletg, ils meds ord la lotteria nazionala mo in per fis, immerhin. Quei va. Lein tuttina entscheiver cun quei da peisa, lein entscheiver cul budget. Oh, to, io fai quella emprema gada. Ok, cara tecnica, io fai quella emprema gada, vus stueis bo va a mina baracca del cor questa sera. Yeah. Stress avunda, live, ne vi, aber grazie per vossa capientscha. Nus arvin pia ussa quei budget e mein direct tiels posts dil sustegn cultural. Il pli bia datti el Grischun per la tgira de monuments. Buc per nos chors ni nos teaters ni art figurativ, per la tgira de monuments. Zwar con datti? Quei, oh, 6 milliuns il 2023. Tge caussas. Ch'jeu tratgas da viver en in cantun da musica e d'artists sco Carigiet e Giacometti e, e, e litteratura per gliez. Also Giacum Bernau, Paul Luziet, Tumasch Tach, na spetgetta figuras. Porta nuot. Um, la gronda somma dil sustegn dil cantun va ella tgira da monuments. Ah. Chi essen nus el Grischun? Ha? Ja, genau. 6 milliuns per la tgira da monuments. Bo schliet. Aber hey, schi dat in George Clooney persuenter. Ed il Matt Damon. Mira, se no, in tic, tic zuppau. Ja, genau, la Cate Blanchett. Sche lu, sche quels per milliuns, ja, ja, egal, ni. Aber spetga, Clooney, Damon e Blanchett, 6 milliuns, è schon schmemma pauc. Ha? Ja, ed il Bill Murray ed il John Goodman stos metter er grad strihar cun mo 6 milliuns. Ed, ed els dus lau? Ja, ja, er grad weg. Ja, resta mo pli in, il, il pign lau. Chi ei qua insomma? Sche ti sa, sche lu sa el scriver sia risposta alla show ad rtr.ch i dà da gudignar cuors dad Google Sheets. Ni Excel. Aber eben, tier la cargia momentana tungessen da 6 milliuns mettei mo per, che sai jeu, forse pff, perché, ja, in schnoz, genau. Ni, ni ok, dus, dus treis pudessen schon angehen. E, ah, che raquenti jeu, quel schnoz, lez fa grad tuttas rollas, regia, producziun, tot aunc suren. Plus, i resta sonst sicher pil pign dal davos. Denton, pros buca memma mal chics. Aber chi è schon veser quei. Naja. Ah, perquei meinsa spert vinavon tier in auter grond post el budget cantunal. A quei ei quel dalla Lia. Tot en tot survegn la Lia da cantun e confederaziun via cantun 2,7 milliuns. Sa sche jetzt un gest pil schnoz. Jau mattei era bu, ne? Also, u chi ei da spargnar empau schnozzament ni, ni ch'ins, oh, das vess ins far, ins vess prender in, in bootleg schnoz, genau. Jetzt ma segir era di des aunc gratis il soundtrack vitier. Ja, ja. Aber 2,7 milliuns per la Lia. Nus astgin propi buc selementar. La Pro Grigione Italiano survegn mo 170 milli francs. Jetzt sun gest gnanc pli pels bootleg schnoz. Co vesinsa la PGI 170 milli e l'Uniun dils Gualsers mo 151 milli francs. La Lia sappia propi buc selamentar. Ja, aber ja, è klar, il romontsch è naturalmein unics ed è be persuls in quest mund. Ne? I dà buina comunitad linguistica pli gronda che surprendess las biaras incaricas che organisaziuns da lungatg surprenden. Klar, plus sco suletta vera gronda organisaziun che s'engascha pil romontsch mundialmein sto la Lia naturalmein resediar en ina villa sper la Plessur. Naturalmein. Allura si naturalmein er adina da finanziar els headhunters, ne? Dapi onns lavuran legiuns e legiuns da headhunters per la Lia silla tscherca da novs secretaris generals. Jeu crei ch'il il turnus ei oz duas jamnas ni diesch dis ni aschia enzatgei ni. Quei custa naturalmein, ni ei da capir. Han jeu zatgi noch anflau in pauper? Jeu manegiel ina, ina persuna capavla. Jau hai piars empau la survesta. Ah, yeah! Ah, Markus Solinger, il niev secretari della Lia, ja genau. Ah, mo che quei cheu ei bu Markus Solinger, mobein in maletg creau dil tat denter ils models generativs d'intelligenza artificiala thispersondoesn't-exist.com. Quei cheu ei è bu Markus Solinger, mobein il vice della Lia, Andreas Gabriel, che ha ils davos onns giun fatg pli chef ch'il davos secretari general Diego de Plazzas. Mo che quei ei eben eben Diego de Plazzas, mobein uss propi il niev secretari general della Lia, Markus Solinger, che vesa o cheu in tec sco sch'el vesa grad per udiu ch'el ei insomma secretari general. Sel insomma cheu cos'era? Mirei forse in tec dretg e seniester, forse sesevas gia schon entir temps sper el senza vi se fa bien. Aber schein se la Lia e meinsa vinavon tiel al proxim grond post el budget cantunal. Quei ei 3 milliuns francs dil budget cantunal 2023 che ein contribuziuns en rama dil concept de promoziun de cultura, vul dir daners che igl uffeci per cultura dil cantun dat a creti e pleti per projects culturals. Interessant ei uss denton a chi e pertgei che quels daners van. E per mirar gliez datti sco menzionau aunc la secunda gliesta. La repartiziun dils mieds da lotteria nazionala gie bein. Sco amaturs da tabellas vein nus dalla show naturalmein analisau quellas datas e l'entschatta ina gada fa stem che dat en quella gliesta sto de bia sbagls, also sbagls d'ortografia, aber è dublettas e da quei Jon Domenic, ne? Pia forsa bugiu Roma raquintar quellas cifras ed analisas Alipapa, ellas pudessen haver sbagls, also mo per vi detg. Suenter fa uorden e sortir empau la caussa esi denton da veser ch'ils biars daners da Swisslos van el Grischun ella musica. Also, sch'ins ignorescha la categoria da producziuns de gener mischadau, lu vegn schon teater, exposiziuns e lu la litteratura. Mira ti tschau. Also, sch'ins pren belletristica e l'autra litteratura ensemen. Musica, teater, exposiziuns e lu litteratura en quella successiun. E lu vein naturalmein stuiu mirar tgei vischnaunca che profitescha il pli fetg dils daners da Swisslos. Sin plaz in Cuera, clar, las biaras instituziuns e teaters etc. En Cuera, mo lu vegn Turitg. Ok. Biaras budas che produceschan cultura ein a Turitg, yeah, schi vegn pledau daners per in film so da Tavau e la firma che fa il project ei a Turitg, sche lu van ils daners naturalmein a Turitg e lu sin plazza 3, sco vus veis schon viu, ne? Aunavon soi Murezzan a Tavau, Riom. Eu crei che Giovanni vess fatg auter quell'animaziun. Aber je. Interessant naturalmein oz è la rangaziun dils singuls projects. Chi survegn il pli bia et chi survegn il pli pauc da Swisslos. La gliesta ei propi propi vasta, ins anfla dallas tuttas discussiuns sur da Nietzsche, lu aber era instrumentaziuns ed uniformaziuns d'ina musica dal vitg, premis da renconuschientscha e promoziun, aunc dapli instrumentaziuns ed uniformaziuns, concerts, exposiziuns ed adina puspei instrumentaziuns ed uniformaziuns. Ad aunina. Ad aunina, aber de ad aunina, aber i dà naturalmein era codischs, litteratura, ne, codischs, clar, codischs d'affons. Spetga, in codisch d'affons che ha num, qua quel num? Cuschmitt. Ah. Che è lu sil cover? In um cun in mantel stgir ed in pac zucher sentapaun. Ah, che cletg. Aber che sta scret leu? Vecchia, Special Edition Prättigau. Ah, ok. Lu ei tut klar, ne? Aber nus levan gie mirar sils daners e chi che sa vegnir il pli bia. Il pli bia è vegniu pledau il 2022 per in project special, veis forse schon udiu da quel, ina excepziun, 2 milliuns francs per festivar 70 milliuns treis ligias, ni sche tgei. Aber suenter vegnan lu schon ils clients tipics da subvenziuns culturalas, teaters, museums, orchesters, etc. Je alla fin dalla gliesta 120 francs, meriti. Perciò per che X enzatgi sappi prender part ad in seminari da films a Lausanne. Ok. Sch'ins vul, ne? Aber, ah, yeah. Genau, quei, quei è curdau si avon, quels cotschens cheu. Che, che, ai quei, che piltenti. In workshop da flauta traversa, in la Brass Week, ad ogni festival dad orglas da maun. A tot da Stianf. Ja, veis nagina cumpassiun cun vos vischins a Stianf, ha? Quei, quei è, quei è sco, sco exact. Ils treis cavalcaders dall'apocalipsa. Flautas tocca schula. A per da quei datti on daners da Swisslos. Ni detg auter, l'onda Albertina metta dapi 30 onns sillas medemas cifras da lotto, mo per chi sappian a Stianf suflar las pfiffas. Also propi. Ha gudignau alle eu mai nuot, l'onda Albertina. Ils daners dil maun public vegnan el Grischun pia reparti piuttost suenter il principi in pesch caul sur tots giu. Aber ei dat gie aunc autras fontaunas da daners per la cultura. Clar, las fundaziuns ed autras instituziuns privatas, un pau pli enconuschentas sco la Ernst Göhner, ni il procent cultural dalla Migros, ni lu è un pau pli obscuras sco la Fundaziun Agid social e cultural, lu naturalmein ils classichers el Grischun naturalmein, je. Allo, Maron. Il Café Maron a Cuira. Che sa il Café Maron a Cuira sponsorar? Las lieurs da pastas di onn vargau ni tgei? Also, sche vus dumandais oz tge curiosa gliesta da fundaziuns e firmas privatas che quei che ei, sche lu sto jeu dir vus, Merentic dretg e seniester, genau leu nua che il secretari general della Lia sezuppa forsa, e leu vesis vus tgei che quellas interpresas ed instituziuns sustegnan. Quei è numnadamain la gliesta, ni ina part della gliesta da sponsurs e fauturs dils dis da litteratura. Mo pervia da quels saveins oz seser sin soppias e vi da meisas cheu en sala. Las meisas ein numnadamain, sche sun informaus endretg, quellas dil Maron a Cuira. Also buliaus da Pastgas digl onn vargau. Sche gie, qua fuss schon in'idea. Boh, also sche meisas oder tschugalata da liaus digl onn vargau. Ah. Lu savess il Giuri Klainguti, suenter che l'ha puspei inagada pernotau causa d'ina dallas meisas, la damaun semplamein rumper giu in tec dil plat meisa ed havessen giu ensolver. Ni l'entschatta forse schon tuttina piuttost in vinars, also tut tenor, ne. Daners da fundaziuns ed interpresas pren ins bugen, donn e clar. Aber da nua vegnan ils daners lu propi? Prendin il procent cultural dalla Migros. Also clar, 1% dalla sviulta dalla Migros va ella cultura. Na, spetga, quel procent va gia en autras caussas. Oravontut ella scola da club dalla Migros. Quella instituziun era che ti s'annunzias per far in cuors da fotografar, perquei che tia dunna ha schenghiau ti silla pensiun ina cargeia DSLR da Nikon, perché ti seigies era buc adina mo a casa. In flot cuors, naturalmein, mo che quei ei era mo l'entschatta. Ne? Suenter vegn in cuors da giapunes, perquei che ils beadis miran oz mo pli da quei anime leu, lu mo per audio originale, giapunes, ni? Lu ei bein super, sche ti sas immer cun els. Aber lu, yeah, lu vai vinavon. In suenter l'auter vegnan cuors da malegiar cun acril, cuors dad Achtsamkeit, meditaziun, yoga, progressive muscle relaxation, power yoga, aerial yoga, malegiar cun acril duront far yoga, far yoga duront malegiar cun acril. E la fin eis ti in cuors da tantra cun ni senza acril e vegns mai pli ord ils cuors. Ed eben quella scola da club dalla Migros va cun varga la mesadad dil procent cultural. Also, yeah, acril ei schon cultura, aber ils cuors da daventar business administrator, da sappi Dieus tgei, ch'ei ina detg gronda part dil program da cuors dalla scola da club, ei quei propi cultura? Porta nuot. Dalla Migros ei en mintga cas clar, da nua ch'ils daners vegnan. Tuts che cumpran enzatgei dalla Migros contribueschan ina buna caussa. Aber mintgaton ei la provegnientscha dils daners per cultura empau meins buna. 2018 regnet es Papierfetzen im Guggenheim Museum in New York. Auf den Zetteln ein Rezept für das Schmerzmittel OxyContin. Demonstriert wird gegen die Familie Sackler, die mit ihrem Konzern das höchst umstrittene Schmerzmittel vertreibt und gleichzeitig das Guggenheim finanziell unterstützt. Mittendrin die Fotokünstlerin Nan Goldin. Oh, daners ord la farma per museums oder quei, quei è buc in problem, ne? Sch'el medicament fuss buc lez opioid che vegnius vendius a moda ton aggressiva che ha dau ordlunder la crisa d'opioids els Stadis Uni. In opioid che ha schizun dumignau Batman. Jeu tertgavel che vegn ussa Batman, Robin ed ah, yeah, clar, Michael Keaton gioga ella seria che nus vein viu avon in tec Dopesick, in miedi che prescriva igl opioid dils Sacklers, OxyContin, e vegn suenter è un sez dependents. E Michael Keaton ha giugau Batman els films cu jau era aunc giuvens, ils films de Batman d'avon varga 30 onns, ed è remarcablamein uss puspei en The Flash. Aber opioids ed ils Sacklers, quei bein in problem american, quei dat doch buc tier nus, nicht? Sie heissen Sacklers und sind vermutlich die meistgehassteste Familie von ganz Amerika. Die Pharmaerben werden für die Opioidepidemie verantwortlich gemacht und haben Milliardenklagen am Hals. Und weil sie sich in Amerika nicht mehr blicken lassen, sind sie jetzt in die Schweiz geflüchtet. US-Medien berichten, Sacklers hätten ihr Appartement in New York verkauft und seien auf Gstaad gezügelt. Dort besitzen sie schon seit längerem ein Chalet. Ok, sco ei para seigien ils daners dils Sacklers, also dad opioids, ei ella cultura en Svizra. Il Museum d'art de Basel hagi survegniu daners per duas exposiziuns ed il Menuhin Festival a Gstaad è. Omisduas instituziuns culturalas ein naturalmein sedistanziadas dils donaturs Sacklers, also mo dils donaturs, buc dallas donaziuns. Also buc ins savessi, fuss je donn. Da nua ch'ils daners vegnan ei pia schon aunc empau impurtont. Aber da Sacklers e da quei vein nus gie nuot el Grischun. Ne, nus vein flottas fundaziuns sco la Emmo Winterhalter, che sco ins vesa cheu sustegna ils dis da litteratura. Emmo Winterhalter di forsa ussa buca tuts medem bia. Quei ina fundaziun ch'ins vesa bein savens sillas gliestas da sponsurs e fauturs empau dapertut el Grischun. MO stat dil reminent per Martin Ottmar e di simpel ei Dr. Martin Ottmar Winterhalter quel che ha inventau la Sierra Netja. Also l'emprema che funzionava è propi. Ils daners che van en biars projects culturals el Grischun vegnan pia da là. Also quei bein flots daners. Sierra Netjas. Also sch'ins ignorescha ils accidents cun haver serrau enzatgei alla Sierra Netja. Ed jeu ditg buc tgei, ha? Ei è egal. Dr. Martin Winterhalter ha fatg daners cun Sierra Netjas, cun sia firma Riri, biars daners. Winterhalter era multimilliunari e mussava bugen quei ch'el veva. El parteva denton è bugen. Winterhalter aveva delle visioni, vedeva la Vergine, eccetera, e quindi faceva delle offerte buttando i soldi dalla finestra della direzione. E sotto c'erano gli operai che correvano. Aunc ina gada, no? El parteva denton è bugen. Winterhalter aveva delle visioni, vedeva la Vergine, eccetera, e quindi faceva delle offerte buttando i soldi dalla finestra della direzione. E sotto c'erano gli operai che correvano. Also, tgei figevel? Faceva delle offerte buttando i soldi dalla finestra della direzione. E sotto c'erano gli operai che... Ok, tgei, tgei eri cun el, tgei vevel? Winterhalter aveva delle visioni, vedeva la Vergine, eccetera. Sia schizofrenia vegn pli e pli ferma. El vesa dapertut spérts e persunas che vulan far dil mal ad el. In accident ed cun auto, caschunaus entras ina appariziun da Maria, fa novs problems. Schizofre... Ok. Ma sche vinavon aunc in tec cheu, ha? Schebein Winterhalter era dil tut tschien, ei ina damonda ch'ei adina stada dispiteivla. La sora Hanna, siu quinau da Turitg, porta in plogn e pretenda avon dertgira. Winterhalter s'audi sut ugadia, siu agir pericliteschi siu fatg e sia veta. Il 16 de gener 1949 vegn Winterhalter prius a ferm en sia villa a Morcote, narcotisaus e transportaus a Turitg ella clinica psichiatrica Burghölzli. Leven sos buca il film ei doch spannend, ne? Ok. Quels denter vus che veis uss aunc buc viu il film da Gieri Venzin, saveis ir lu a casa silla pagina dad RTR ed encurir Winterhalter, allo cun Clegg Fleisel. Ei stau in contrasts. Ni che vus meis in Play Swiss, allo ei quei film è dad anflar, ad ir renda propi da mirar. I dat denter auter da veser tgei che Winterhalter ha da far culla Surselva. Ils dis da litteratura e bein enqual project cultural, oravontut en Surselva, vegnan pia susteni d'ina fundaziun d'in um che era atgnamein, co veva Gieri Venzin detg, buc dil tut tschien. Creau la fundaziun ha Winterhalter cun siu testament. Ed il testament veva el fatg aunc avon dad esser sudugadia, e perquei val il testament eben. Mo tut cumpriu era el schon lu buc Dil tut tschien? Gie bein. Schon tot in tec curios, na? Aber oz è buc grad schi nausch. Ed eben, ils daners vegnan da siarenettas che ein nun problematicas. Denor quellas en quei huara per jeans che hai bargiau il di sissu. Gie bein, ei saltau entuorn il fiug. Ma lein buc pli tschintschar da siarenettas, lein piuttost tschintschar d'in'autra fundaziun. I va per quella cheu. Quei tarbo Tgei? Ah, exact, la, perquei vai. La fundaziun Stavros Niarchos ch'ins anfla eben è ellas gliestas da sponsurs e fauturs bein savens. Ad onn sustegn Stavros Niarchos da quei da tschien projects ed instituziuns ni arrangiaments el Grischun. Ina fundaziun importanta pil Grischun pia. Gie, aschi importanta che la chefa digl uffeci da cultura Barbara Gabrielli ed il minister da finanzas Martin Bühler sesen ex officio el cussegl dalla fundaziun. Ed el cussegl sesen naturalmein er ils Niarchos sez, Spiros e Filip. Ell'Engiadina enconusch'ins els bein, ma che els sustegnan ina massa. Oravontut il spital ell'Engiadina Aulta ed ad els s'auda dil rest ella mesa Engiadina. Il Culm a San Murezzan, il Kronenhof a Puntraschigna, il Dracula Club, il Cresta Run, il Olympia Bob Run, s'auda tut ad els. E lu ein aunc acziunaris principals dallas pendicularas Corvatsch e Diavolezza. Sch'ins dat ozendi en Google en Stavros Niarchos, sche vegn ins denton ad anflar oravontut Stavros Niarchos, Hey, tgei tgei vegnis puspei cun quella, jau level di miarda, aber cun quella canzun? Tgei cultura? Igl original ei da chi? Saveis nu che vus saveis ir cun quei original? Genau! En mintga cas, nus savessen, sche nus vessen nus buc piars schi bia temps, raquintar ina massa sur dils Niarchos. Per exempel che il giuven dils Niarchos, Stavros Niarchos il tierz, giai bein savens illas meisas da coiffeusas e coiffeurs, ni el Philip Goldenson posseda ina brava collecziun dad art che cumpeglia denter auter in dils purtrets da Van Gogh cun tiau giu l'ureia e la versiun cotschna dalla Marilyn da Andy Warhol. E sur da lez maletg savess nus aunc raquintar ina massa. Per exempel ch'el è vegnius cumpraus da Philip Niarchos in 1994 per 3,6 milliuns dollars e vala oz matei da quei da 200 tochen 250 milliuns. Ni è ch'il maletg dalla Marilyn ha ina rusna. Bein, ina reala rusna atras la teila. Ina artista ha sittau sissu cun ina pistola egl atelier dad Andy Warhol. Cu tuts savessen se raquintar, aber atgnamein levan nus mo dir a vus dalla petta culturala che ses cheu, che veis forsa è schon ina gada giu da far cun Stavros Niarchos, da neu ch'ils daners da Stavros Niarchos vegnan atgnamein. Per far cuort, ieli. Ils daners ha Stavros Niarchos fatg cun ieli. Ni meglier detg cul transport dad ieli. Il 1956 veva l'Egipta serrau si il canal da Suez, sche sco jeu vesel la colur da cavels en cheu forsa in per che seregordan aunc vidlunder. Ils, il problem era lu ch'els biars tankers che mavan atras quei canal da Suez, che savevan buc pli atras lau, eran memia pigns. Tut tschels tankers stuevan uss ir entuorn l'Africa, e per che quei rendi druavi fetg gronds tankers, ne? Et Stavros Niarchos, lez ha baghiau da quels tankers enorms e fatg ina massa daners. Ed ins savess schizun dir che Niarchos ensemen cun siu concurrent Aristoteles Onassis e la crisa da Suez han dau l'entschatta als supertankers. Ja bein, supertankers sco la Exxon Valdez che ha piars il 1989 pervia d'in accident 36 milli tonnas ieli ella mar sper Alaska. Ina dallas pli grondas catastrofas ecologicas dil vegnavel tschentaner. Ja bein. Ni leva in auter exempel, un pau meins enconuschent. Quei cheu ei la Atlantic Empress, in tanker grec che ha pigliau fiug ed ei lu sfundraus ella Caribica il 1979. E capitau ei quei, perquei ch'el ei scadenaus ensemen cun in auter supertanker grec, la Aegean Captain. Varga 13 tonnas ieli ein tut en tut iu ella mar sper Tobago. Ja, ok, i figeva malauras da lezzas uras e accidents capiten. Cosa han sie ja capì. Ne? Aber co ins sa numnar in chef Aegean Captain, Captain, jetzt sai io proprio buca capì. Tge di lu il capitani? Hi, io sun il captain dalla captain. Pauper toc. Emporta altemein aber buca da schi bia sper tut igl ieli che ho od ils supertankers en possess grec ni dad auters. Also, buca Stavros Niarchos vess oz tratg ieli sin paupers utschals. Aber eben, ils daners dalla fundaziun, che ha il cussegl da fundaziun schizun in commember dalla regenza grischuna, vegn dils tankers. Also, schon mal gerade schi, super. Sch'ins pren enta pugn in program d'in concert digl Orchesterverein Chur ni aschia, dat tuttenina il sentiment che tut tacchi da ieli criu. Ma je. Aber ella cultura ins ja buc heiklis, ne? E silmeins eisi buc siaranettas. Siaranettas! En mintga cas, jeu manegiel ch'igl ei ussa finalmein uras da vegnir tier propi igl impurtont. Ja, ja semplamein saviu, saveis strusch ch'ins ei inagada live, sche fan i da quei la tecnica. Also, saveis tgei vus leu davos el mi tongi. Quei fossi pia stau quella show, jeu giavischel aunc in bien divertiment cun Paula Mia, che vegn suenter e forsa che nus sevesin aunc vi dalla bar. Aber na, quei els dis da litteratura cheu, ni? Ed jeu vess quasi emblidau la tradiziun la pli sontga ch'i dat. Numnadamain il Lia-Bashing. Senza dar ina giu pil tetg alla Lia vai se capescha buc. E per che la Lia sappi è dar anavos ina gada, vein se pli nausica aunc ina secunda suppia. Mireina gada dretg e seniester, sche la persuna sper vus sesaulza lu ussa, lu eri aunc adina buc il secretari general dalla Lia, mobein in um cun in bia pli grond secados en caussas Lia Rumantscha e subvenziuns culturalas. Andreas Gabriel, hast jeu supplicar tei, Andreas, sicher. Voilà. Ben Platz. Glas aua. Qualche contagius. Ti servens, sche ti drovas ni bo, i dà einfach aua. Ciò vai bussi. Mira. Grazie fetg. Ok, so, stessi uns vegn cheu las domondas. Mira ciò. Also, per far clar, nus dus enconuschin schon schon massa onns, perquei essen nus parti, esce quei schoc. Per giornalists, yeah, ti che fa in tic, ch'ins ei ti mema da tier. Nee, ni levas forsa reveder al ti? Na, quei bien vegn ina gast. Gut. Also, avant che in medias resten schon non tschintschasas da quei tier tam tam, ne? Con secretaris hast du uss schon schau atras? Ti manegias cun cons che avess jau collavorà? Yeah, co, yeah. Cun quatter avess jau collavorà. Ah, cun cons hast du? Ti has hast jau cun quatter. Ok. Ti has descrit de headhunters. Yeah. La Lia Rumantscha ha giu inaga in headhunter. Yeah, yeah. Quel che recrutescha tut il cader dad RTR e dall'entira SRG, mo che l'ha fatg per nus cundiziuns specialas, circa miez prez. Aber quei ma despera se. Allora va un terciau, quants has ti schau Has ti fatg notizias? Na, aber ti has detg che jeu hagi in cert sacados. Quants has ti schau ir atras en quei temps? Secretaris generals? Directurs. Direct, directurs. Ti has bunischiu, Chasper Stupan, Yeah. Bernard. Also in meiner Karriere Mariano. Bernard, Mariano, Ladina, Ladina. Et Nicolas, ne? Tuttina bers, mo bien. Aber ja, ei buca via tras, els era buca da tier sco ti. Aber vus vess giu ina donna, jetzt vess giu. Per yeah. Nus duas presidentes. Ne, lass vessen nus am fein, sicher. Ha? Quants onns eis ti lu ussa tier la Lia in quei cass? Ja sun schon bers onns staus ugia, sun ius cun 10 onns sun ius all'emprema scuntrada, aber sai buca quei quinta. Alla davosa scuntrada. Eis ti in romontsch? Lu quenti, ve? Mincha ga che ti vegns tras la porta quenti ina gada, also. Quei mincha ga quenta, alla davosa scuntrada vai jeu schau organisar, cun organisar, sa sas quintau. Già io sai, io quento buc bein. Es stau 2000 all'Engiadina. 2000, ah sì. Boh, ja, Aschia che leu. Quart centenaire. Quart centenaire. Et io sai eu de experienzas privatas che nus nus buc numnar cau pli fetg, che ti eras er adina puspei engaschaus el, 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 also el cultursponsoring, also en subvenziuns culturalas. Ne? Also leu has ti er fatg ina massa, ne? Ge, io presideschel ina fundaziun Cadonau che vuleva bugen danunder che els raps. Sche la Lia has ti fatg? Ge, leva fa differentas causas. Io vai manau intgins onns la cultura, vai girau las contribuziuns finanzialas per 15 onns, ge, leu vai jeu viu en qual causa. Sas ti ussa forsa la cifra actuala con che che also io vargau, vus ves jeu ussa giu radunonza generala, con che io vargau iu o per subvenziuns culturalas? Mo quei depende tgei che ti vezzas sut subvenziuns culturalas, ti manegias con che jeu Also projects da quei. A projects fins es jeu forsa 100 francs, en tot es jeu segir varga 500 francs, 550 francs directamain a terz. Also quei in relativ gronda part da quellas 2,7 milliuns francs che anfla il budget, ne, quei è bon, so ne, aber ja. Ok, also ja, sei la Lia dat pren bun moment, ma bein dat er vinavon, ne? Senza dir schei. Ja. Ja mirau la gliesta, also la era buc con, sche sche vessen nus da quitau sez con che era ni, aber ja mirau la gliesta dil 22 là, si curdau si a mi. Also flots per els dis de literatura, i era fetg bia literatura in comparaziun, a per in che bugia musica da scheia eri mo duas CDs ed ina platta. Also, che sei, musica è buc pli interessant per la Lia ni hai dau nuot? Schi ha dau nuot sai, buia sai che il mercau da musica è diraglia, el è globals. Ei buc schi sempel da gnir cun importatun, oz gist oz gnir mincha di cun ina single, mincha auter emna ina ga. Perquei sustenin nus quei che vegn sustenin nus bugen, schi ei musica romontscha, a nus sustenin quei che negin sustegn, numnadamein per exempel in batten d'in disc ni autras caussas che neginas fundaziuns sustegn, leu emproven da far exact quei che drova. Ed è quei che ti dis è ver e va ina gronda part della litteratura, 30, 31 ediziuns forse cun contribuziuns pintgas, sch'ins mira tge che va allas uniuns affiliadas e tge che quels edeschan tot, sche crei jeu ch'ins astga dir che la gronda part da quei che va o va è la litteratura. O sche jetzt udis vus bugen che cursera suppone, ne? Je bein. Quei era Hashing for Szenenapplaus. Ah. Ti has avon detg, je schi ei musica romontscha. Tgei ein els criteris, ni? Also, sche vegn einfach sin tribuna e sblatscha il moment e dice, io sblatschau per romontsch. Un prova Ina gatongia, nus ston spregnar. Je, na. Eis romontsch. Na, tgei ein els criteris? Tgei ein els criteris? Els criteris, ti es persuna romontscha tongi bo. Musica, tgei musica romontscha? Ti has muossau la flauta traversa. Tgi che suna per romontsch la flauta traversa, Mozart, na. E sch'el patratga il text intern dalla canzun? Ok. Na. Bien, also ich sto esser plaid romontsch. El sto esser plaid romontsch. Ja. A quei è l'unic criteri ni veis aunc auters? Oh, dat schon auters, naturalmente che dat auters. Qualità ei in tema, la domanda ei tge capita che vegn luvrau cul lungatg, tge che nus sustenin buc ei concerts, prelecziuns, festivals da musica, nu che ei vegn engaschau ina producziun culturala encunter pagament. Quei bien, aber sustenin nus buc cun ina contribuziun. Ok. Bien, also lu sai jeu tgei far puspei tal pro. Yeah, pst, yeah. Nuot. Aschia sch'ins mira sch'el suls onns, ni sch'jeu sch'jeu patratg leva cun nus vein entschiet nossas carrieras ella ella Romontschia. Sche lu es schon in tic semidau tgei che tgei che vegn susteniu, ni? Also pli baul era eben per exempel bia dapli CDs, ni? Sai jeu. Tgei svilup vesas ti cheu, neu o vai? Nu chi va üna buna dumonda danunder chi vegn, sai eu gist imeras il mond romontsch eri quasi get dapli chors, dapli teater popular forsa, niev è la cultura professionala, vain nus introduceu il 2008 diesch veseva il moviment romontsch buc la cultura professionala in quei senn. Oz gli dat pli pli persunas che lavuran professionalmein ella cultura. Quei sei dir stau in svilup, la cultura professionala. Also einfach Professionalisation. Professionalisaziun, sche gie che ins ha secapescha buc pagà tot, ne il motor ein gie buc quels per raps che van il, il motor è, è la lavur voluntaria. Co fagessens quels gis da, da litteratura senza lavur voluntaria? Quels has gie buc pagà en uras. Lez è il motor. È il moviment Nus vessen dus treis MO Winterhalters de pli ni Ja, fuss flott. Ja, bien. Nee, aber fuss flott. Also la Lia fa mintg'onn eben schon so quels tschunc meli che van a tiarz, ni? Et quei è zatgei che cantun e confederaziun van eh, e tut ils daners che la Lia ha vegnan gie da cantun e confederaziun, ne? Also la ins vess di quels daners vegnan e van einfach aunc sur in conto o per lu per lu ir vinavon. Also vus esses in Durchlauferhitzer. Ne, Durchlauferhitzer. Sa vus könnt di per romontsch, aber ina funcziun da scharnier figenza, jetzt figenza, per encunter quei drovi schon. Transscaldader. Lia romontscha transscaldader. Ah, Na, na, aber aber sche sche ti di quei a ti, teula quei quels daners vessen gie quels vess il cantun fa. Tge dias ti? Eu crei che è bien sch'il moviment romontsch sa e repartia ses raps pigl intent special. Il cantun sto mirar in tic per tuts tuttina leu, il moviment romontsch sa mirar tgei drovi el moviment romontsch. Cumpreglia cun RTR, quei savess è l'SRG ni SF fa. Drovi ina subrepartiziun ch'ins studegia en RTR tgei da far. Quei exact la medema situaziun. Oh, quels dad SRF san einfach miserabel romontsch, sto se dir. Also, ja, Ivo Berther tal cantun. Jetzt ha fetg bein romontsch, jawohl. Also la, la situaziun foss in tic tic autra, ne? Aber ussa dir sin dir. Sche al cantun gest tuttenina, da leu, quei quel baghetg leu sper la plessur, eh, sche quei ha naturalmein era cundiziuns specialas e tut quei ni, aber quel lein nus buc pli sustener, nus figiein quei sez. Il baghetg ei en ina fundaziun che s'auda per cletg vul la Lia Rumantscha, questa has buc en fundaziun aschi casa, ella è stada fetg bien marcau la casa da quei temps. E jeu crei che è bien ch'ins emprova da dar ils raps aschi engiu sco pusseivel ella cadeina. Nus dein gie puspei in rap all'Uniun per litteratura, ella sa far cun quei quei quella queta per bien leu. Quei princip, quel è super en Svizra. Also, ja, ja vesel tge che, tge che ti dias. Ni, nus essen pi datier, nus savein che quel romontsch drova da schei, ni? Aber denter, denter, neu uffeci de cultura, alte Pulvermühle ni, ni X neu, sper la staziun a Cuera, ni la, en quel bellezia baghetg sper, sper, sper il program de metadon, tge che nies tema bunamain oz, ne? Quei è buc schi lunsch davent dalla plessur en sesez, ja, il compito tier. Ja, ti ves jo lasch buc. Ti buc quello che mi domanda, e drova numnadamain bunas contribuziuns, e drova la promoziun o dentuorn. Nus dein ina contribuziun ad in'uniun affiliada. Quella fa ina ediziun. Pervia da mei Scola Surselva Romontscha fa in calender romontsch. Ina grandiosa plattafuorma per publicar. Ussa ti scrive leu. Ti sas buc scriver tot, ti scriver schon ina massa. Uss drovi per exempel ina concurrenza da scriver che animescha puspei da scriver, là datti uffants che vegnan premiai e san puspei publicar. Quella cadeina, quella lavura ensemen e quella sa la unità del più bassa la cadeina fa il meglier. Jetzt è quei che la Lia fa schoc ni all'engagi, al, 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 al cumbat, sti vol politic pel, pel romontsch. Ni? Adina clamar schi manca il romontsch. Ja, jetzt aber In se ves dir remineni il microkulturprozent da far la schi sinagada perché la manca è, ne? Wenn fatg. Et purtau ei nuot. E ha purtau nuot sto da conceder. Ah. Ja, jawohl. Dann se po far tot, ne? Aber ja, jau, jau vesel, jau. Ti eis schon dapi in quart tschentaner la fitschenta, las rispostas se midan halt e buca il cuntegn al medem. In'autra caussa ch'ins savess dir. Al romontsch el Grischun, nus vein viu la Lia Rumantscha cul, che dat aunc in tec dapli als romontschs, ni? Also sche jeu sblatschel per romontsch e ditg aunc sblatsch romontsch ed insceneschel quei bein avunda e professiunal, ne? Sche lu survegn jeu tot tenor dal cantun ina contribuziun plus dalla Lia. Also jeu survegn sco romontsch dapli che ussa in zatgi da Chalendi, da, also in che fa zatgei per cur tütg, ne? Lez ha chi jau. Perché? Perquei che ti has pli publicum. Quel è il problem. Also, Ma il problem mo ina gada, quel ti buca furò bia publicum, ne, hast du schon schon raschun. Quel motiv, ne ve? Sti edeschas per romontsch per stat il tema della literatura, sche tiu marcau pipins che sti edeschas per tudestg. Ja, klar. Also, Questo vegn al cudisch de poesias in tepi pauc chi dat schon fetg bei cudisch de poesias. Oh, plus bialas excepziuns che nus vein giu els davos onns, Letta Semadeni, ne? Che che è stat in success en Svizra, ne? Biling, forse la vaia, ha? Sto mincha decider sez. Ja, sco quei vegn. Aber quei es quei buc in tec unfair enviers quels da Chur, ni sche ni els Gualsers che han gie mo 151 meli per Ah, pils Gualsers stos ti buc far quitaus, nus vein grad uonn aviert, aviert ina porta per els digl Uffeci federal da cultura, dumandau la nova directura, mira, els han negins raps dalla Confederaziun, vesses buc nu in per raps per els? El ha studiau in mument detg, bein, quei vessens. Legia la posiziun da Jon Domenic dalla missiva da cultura, IEN, che el cantun sustegn quei. Nus marein entir pils Gualsers. Ok, 161 milli francs, yeah, yeah, ne? Aber cumpriau cun 2,7 milliuns. Yeah. Aber jeu crei che che era quels in lia bashing. Mo per dumandar tup. Na, na. Andreas? Na, quei bien. Ah. Con flo che partenaris d'intervista ston dir, yeah, quei hast ti flot. Ma sto suttascriver avon. Grazie fetg che ti stas pronts e che ti stas qua. Grazie fetg. Aber No. Markus è buc Markus. Markus? Nein. Spetga, sto telefonar. Spetga. Hast du Ti hast telefonar. Markus? Ja, ja. Il Michel da RTL el aveva una domanda. El ha mir detg, ti sto gleiti calar für niev secret. Ti vol buc calar, ne? Na, ti has gran RTR, R, RTR, der RTR, R, Radio Televisiun Schweiz, RTS? Minchaton, jau schon. Perché sta igl R? Igl R sta perché? Rumantsch, rumantsch, RTR, ben, rumantsch, questo sta per rumantsch. Fegliet del Festival del Film. Ja, na, na, quella schon ens, romontsch. Ja, aber sch'ins El deis el deis scriver mi al in WhatsApp. Sch'ins meri, sch'ins meri pari el schon fetg tudestg l'antschetta, igl entir fegliet. Sti svesses telefonà tiu chef di qua. Il fegliet, il fegliet dil festival da film. Hal, ah, pervia la Halbierungs, pervia la Halbierungsiniziative. Halbierungsiniziative. Ja, ja, no, ja, ja, non grad combatter qual. Scho vai jau las cazzolas, SOS jau las cazzolas alla show. Licht, Patrick. Ja, sto si, Halbierungsinitiative. Ja, sto si, sto si. Michel. Grazie fetg. Ciao. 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 Per in che leva buaua, bu mal. So, quei che fossi ussa pia propi stau culla show. Et, ja, stoi dir, io sun propi lors, ja, jau hai numnadamain dit nuot, buc plaid. Gnanc pip so da Domat. Chi da vus abitescha cheu a Domat? Chi è da Domat cheu? Also, in, due, drei, in pèr. Ok, je, je. Also, vus saveis forsa, aber ils davos onns hai jeu adina puspei fatg spruchs sur da Domat. Et ed uss eisi ina gada uras da dir enzatgei a vus da Domat. Nee. Sincera condolientscha. Sincera condolientscha che vus steis star a Domat. Ils ins han tot il cler dil mund ed ils auters stattan a Domat. Stun propi mal per vus. Aber che vul ins far? Far vinavon. Cheu vai ussa vinavon cun Paula Mia e nus sevesin sponsa suenter ella bar. Ja trovo nominadamain in tic sicher pli ferm per vertir quei ambiente da Domat.